Bwskang Lok Sabha no kitingwi tini beraino nangkukma meeting achuklaikha Agartala ni Manikya Enclave Tipra Motha rok. Tabuk Tiprasa rok uru muru wng tonglaimani East Tripura ni candidate, saboni candidate, Tipra Motha na BJP ni candidate? Bo symbol o lukurok vote rinai belaino uansukmung achaijak. Yango bubagra agreement manmani yagulo implement khainani saktharmung bai ongkhorjak BJP Tipra Motha uansukyawi Tiprasarokni hamkrai accord sign bahai khe khai manai chaitongmungo. Nugwi mansinai lukurok bwskang Lok Sabha ni kok pirthani Tipra Motha ongkhorsinai Rajkumari Kriti Singh Debbarma no twiwi kok awaimung. Yang tei babaisa khoroknwi montri department manmani kha pengya hinwi social media o awai tongo. Bubagra kok phirokmung rikha koktwma thumnairokno. Khwnai naidi bubagra tei MLA rok tamo saka. Je protinidhi chini Tiprasarokni kok sanai ebong chini je accord wngmani, central government bai Tipra Mothani bisingo je accord wngmani, a accord ni chwng borok. Kwplai wng phainani bagwi bwswk jora expectation tong? Chwng sudu kwplai simi Kriti Singh Debbarma no chwng vote ma rinai, symbol ya, asol khe chini dophani kok sanai borok se nango, tabukni jorao. Obono chwng joto lukuno koinai, norok bwskangni salo oino bo chini Kriti Singh no vote ridi, bubagra naharwi ridi, Tiprasano naharwi ridi, chini poddo chinno ya, main hingkhe chini borok se. Jar tongnai bo, borokno bo chwng sanai, borok bo jehetu chini understanding wngkha, borok bo o poddo chinno no borok bo vote ridi. Chwng tini oro joto chini je sara Tripura ni joto ojama, MLA, MDC, EM, tei joto okra rokno twi chwng tini oro achuk laikha. Dik nirdeshona rikha chini bubagra. Kwbangma borokni bwkhao swngjaknai kok tongmani omorokno bo tini srai srai khe ribaikha. Khristan rok borok vote rinai, tamoni o kokno bo tini bubagra srai srai khe rikha. Tangwi chwng BJP ni symbol nai bwchanani nangkha, o kokno bo tini bubagra srai srai khe rikha. Jotono, joto leader, joto warriors rok tini o kokno khwnawi jotono kha phurjakha ebong tongthokjakha. O kokno joto ojama rok bwskangni salo ma khwnani simi Tripura hasteni joto jaga chwng kok pirnai ebong chwng o kokno no je borokni bwkhao bwtwi question phaiman, o kokno bo chwng thik khlai chwng bubagra thani srai srai khe thangkha. Sir, tamni bagwi poddo bubarno vote rwnai abo kisa explain da khai mano? Omo wngkha oro politics ni borok kok ya, oro wngkha ani dophani kok chini parliament o sajaknai. Chwng India o hapmani ulo kwbangma Tripura ni MP wngkha. Mani bagwi chwng bono just khai phano kwplai khainani. Tai chini je already agreement wngwi paikha kendro sorkar bai. Abono joto implement khai tubunani bagwino chini Rajkumari ahai candidate nango, ang hai candidate ta aro mungsa phano ang kolom se bai thangano aro implement khai tubuna khai. Aboni bagwi Rajkumari ahai candidate nango, chwng bono kwplai khainai joto bukhuk chwng pal khai samung tanglainai abo sani kok kwchar. Kok kothoma to tabuk ang swkang saimaya ko tangwi hindi ang party ni main, party ni main hwnkhe chini bubagra tai BK sir. O kok kothoma rok le borok se sanai. Karon chini to oro jehetu jut ni prarthi ba, oro kaisa tamo hinai istihar tikhlaijaknai. Istihar tabuk tikhlaijak ang abono le ang advance khaimaya. Tini bahai kok chamung panda rok wngkha, omo kisa swk chini mangpili ni bisingtwi sai de mano. Tini ni to chwng chini party class, jehetu chini Lok Sabha election bwskango phai tongo. Norok joto sai mano, chini sai norok tei sio. Tipra Motha BJP alliance. Prarthi hwnkhe chini Raj Poribar ni Rajkumari ji Kriti Devi Singh Debbarma. Bo chini prarthi wngkha. Chwng belai kheno khusi. Bisas khai ang bwrwi wngwi, ang Tigria block ni president wngwi, ang teibo belai khe khatungo, karon khoroksa Tiprajwk, Tiprajwk ni bisingo phano chini ha ni nok thangjwk, bo se prarthi wngkha ba. Chwng khatung khaja khe samung tanglainani bagwino tini oro chwng joto chini bubagra jotono kok kwcharna bagwi ringlaio, joto block, district, TWF, YTF, Tipra. Chwng miya bo haino TWF Central Committee, Advisory Committee, district committee, block committee ringlaiwi chwngbo miya chini party office o meeting achuklaikha. Idaning chwng obo bo ready khaikha, bo block o chini 60 ta Bidhan Sabha ni bisingo bishesh khe Tipra Motha ni BJP ni mononito prarthi chini East o bachanai. East o bachanai chini Rajkumari ji no chwng kwplai khainani. Kwplai ni sai phano kwplai, kwbang margin vote bai kwplai khainani bagwi no chwng miya chwng TWF meeting achugwi already 30 ta block o chwng observer bo chongkha. A observer chongphano norokno tak list ri maya kho, karon chwng abo bubagrani yago tini submit khainai, erpore bubagra abono approve rikhai chwng field o ongkhorsinai. Madam, taklai parliamentary election ni bagwi Bubagra. Bubagra, today's meeting, please. Hi, it's a What about? Party meeting, internal party meeting, how to get ourselves strong for the elections. And also I wanted to explain to my people that the accord should be implemented, and that's a priority. Once we can give something to our people, then the people will have a better future. So इसी के लिए I wanted to meet my party people, मैंने सबको समझाया। Bubagra, election के लिए preparation कैसे चल रहा है? अच्छा चल रहा है और अब मैं अपने तरफ से भी हर जगह में तिपरा मोथा का फ्लैग, अपना बूथ ऑफिसेज और कोऑर्डिनेशन से सबके संग, बीजेपी के संग भी काम करके हमको ईस्ट और वेस्ट दोनों जीतना है। और हम लोगों को दो मिनिस्टर का अभी जगह दिया गया है और उसके बाद और भी दिया जाएगा। और मुझे आज सवेरे ही फ़ोन करके बताया गया है कि एडीसी के लिए भी मैनिफेस्टो में एक बड़ा अनाउंसमेंट होगा। Thank you, Bubagra. ये पॉलिटिक्स है, वो पॉलिटिशियन है, मैं पॉलिटिशियन नहीं हूँ। मैं अपना जाति को सामने रखकर अपना काम कर रहा हूँ। जो बात चल रहा है, लोग कंफ्यूज है, जो कहाँ वोट देगा, सिंबल है बीजेपी का और लोग है तिपरा मोथा का, इसी बातों को लेके कंफ्यूज है, ऐसे सुना गया है। कंफ्यूज कोई नहीं है, हमारा तिपरासा बहुत इंटेलिजेंट है। हमें राइट आदमी को, राइट व्यक्ति को दिल्ली भेजना है जो हमारा अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करे। आज तिपरासा को सोल्यूशन चाहिए। आज हमने पहले भी बोला था, जब कांग्रेस में था, पुइला जाति उलो पार्टी। आज जाति को एक ऐसा इंसान का दरकार है जो दिल्ली में हमें हमारा एग्रीमेंट को पूरा करे, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन सोल्यूशन है उसको पूरा करे। इसके लिए हमने बात किया है और ऐसा लोगों को भेजना चाहिए जो दिल्ली में हमें ब्लॉक ना करे। तो वैसे बिप्लब देव गया है, Biplab Deb is pro Tiprasa और कुमारी मेरा बात सुनेगा और मैं अपने तिपरासा को कभी धोखा नहीं दे सकता। तो इसके लिए मैंने कुमारी का नाम चुना। अगर मैं किसी और का नाम चुनता और वो दिल्ली जाकर बात नहीं करता तो नुकसान किसका होता? क्या लगता है बुबागरा, उस कंफ्यूज बातों को कैसे क्लियर करें आप? देखिए, क्लियर कुछ करने का दरकार नहीं। सब लोग जानते हैं कि ये लोकसभा इलेक्शन के बाद सीपीएम और कांग्रेस के वर्कर कहाँ जाएंगे। त्रिपुरा में सिर्फ खत्म नहीं हो रहे हैं, पूरे इंडिया में खत्म हो रहे हैं। आज हमारा तिपरासा को कौन हेल्प कर सकता है? वही हेल्प कर सकता है जो दिल्ली में है। तो मैं उन्हीं से बात करूंगा जो दिल्ली में है। और रहा बात सीपीएम का, मैं सीपीएम के अगेंस्ट हूँ, पहले भी था, आज भी हूँ। सीपीएम ने मेरे फैमिली को बहुत अटैक किया, मेरे परिवार को, मेरे पिताजी को अटैक किया, मेरे दादा को अटैक किया। मैं हमेशा सीपीएम के खिलाफ रहा हूँ और सीपीएम ने हमारे तिपरासा को भी कुछ नहीं दिया। रहा बात कांग्रेस का, मैंने आज तक, आप भी जानते हैं, मैंने आज तक ना राहुल जी के खिलाफ, ना प्रियंका जी के खिलाफ, ना सोनिया जी के खिलाफ एक शब्द बोला। मैं क्यों उनके खिलाफ बोलूँ? मेरा पर्सनल रिलेशनशिप है, मैं उनको अच्छे तरीके से मानता हूँ, मैं उनके खिलाफ कुछ नहीं कहूँगा। ये उनका लड़ाई है किसी और के साथ, लेकिन मैं अपना तिपरासा का सोल्यूशन चाहता हूँ और जो दिल्ली में है, मैं उनसे बात करूँगा। दीप जी, आपकी दोस्त है, अभी तो आपके खिलाफ बोल रहा है। नहीं तो ठीक है, वो तो बीजेपी में भी थे ना। जब वो बीजेपी में थे तो उसने बीजेपी को वोट किया, उसने मोदी जी का नाम प्रेज किया, उसने राहुल गांधी के फोटो में चप्पल मारा। ठीक है। राजकुमारी का कुछ सर्टिफिकेट को लेके बात कर रहे थे सुदीप जी। सुदीप बर्मन जी, एसटी। हिंदुस्तान में जब एक हिंदू महिला या क्रिश्चियन महिला कहीं भी शादी करती है या मुसलमान महिला भी कहीं शादी करती है तो उनका हस्बैंड का नाम तो लेना पड़ता है, ठीक है। तो उनका ट्राइब है तिपरासा, उनका हस्बैंड भी ट्राइबल है लेकिन छत्तीसगढ़ से, लेकिन वो बेटी तो किरीट विक्रम की है, वो ग्रैंड डॉटर तो बीर विक्रम की है, ठीक है। तो शोभा नहीं देता कि एक नॉन तिपरासा हमारे तिपरासा के सर्टिफिकेट को मांगे। और मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूँ, मैं बहुत इज्जत करता हूँ राहुल गांधी का, सोनिया गांधी का, लेकिन सोनिया गांधी का भी तो सरनेम कुछ और था, लेकिन हिंदुस्तान में आकर वो गांधी बनी। तो ऐसा चीज़ किसी को नहीं बोलना चाहिए, शोभा नहीं देता। सुदीप आज भी मेरा दोस्त है, मैं उसको पसंद करता हूँ, लेकिन वो राजनीति कर रहा है। अगर वो ये सब नहीं बोलेगा तो उनका पार्टी नहीं जीत रहा है, वो भी जानता है। सिर्फ त्रिपुरा में नहीं, इंडिया में नहीं जीत रहा है, तो उसको कुछ तो बोलना पड़ेगा न्यूज़ में रहने के लिए। लेकिन इलेक्शन ख़त्म होने के बाद सबसे पहले सुदीप राय बर्मन मेरे पास आकर मुझे फूल देगा, मेरी बहन को फूल देगा और हमारे संग फिर से बात करेगा।